There is those that go off ramp. You enforce the law, you bring them on track. Eziphambili kwiindaba zethu, umkomishinala wamapolisa kuzwelonke uNjengele Fannie Masemola ubongoze amapolisa kweli ukuba aqinisekise ukuba umthetho uyathotyelwa kuqhankqalazo lwe-EFF ngomso. Iqiniso ukuthi abantu abaningi lokhu kufa okwenzeka la abakuthandi. Iinkosi zephondo laKwaZulu-Natal zibongoza abahlali bakwaMashu ukuba bancedise ukunciphisa iqondo lolwaphulo-mthetho kule ngingqi. Eli lixesha leendaba zethu kumzantsi wethu kwi-DStv Channel 163. Ositolikela ngolwimi lwezandla kuPhumza Sikhumba, Otani Mawethu. Umkomishinala wamapolisa kuzwelonke uNjengele Fannie Masemola uhlabe ikhwelo kumapolisa eli lokuba aqinise ingalo yomthetho. Lo kaMasemola ebekhokela igqiza beliyokuhlola ukhuseleko kwisikhululo seenqwelomoya samazwe ngamazwe i-OR Tambo eKempton Park eRhawutini ngelilungiselela uqhankqalazo lwangomso oluququzelelwa liqela le-EFF. Injongo yolu tyelelo ibikukuqinisekisa ukuba zonke izinto zihamba ngendlela, ukunqanda naziphi na iziganeko zodushe ezingathi zenzeke, ukuphazamisa iintshukumo kwesi sikhululo seenqwelomoya namanye amazibuko kweli. Abakwantsasana bathi baqule baligangatha kwaye izingqi zabo ziza kuvakala ngomso kuqhankqalazo lukazwelonke oluququzelelwa liqela le-EFF. Sithetha nje lwenziwe luqilima nangakumbi ukhuseleko kwaye sele kutyalwe amajoni kwisikhululo seenqwelomoya samazwe ngamazwe i-OR Tambo. We must uphold and enforce the law. So you'll uphold, and where there is those that go off ramp, you enforce the law, you bring them on track. Iqela le-EFF lithi akukho nto iza kuliphazamisa, liyaqhuba ngomso noluqhankqalazo. We are shutting down the country on the 20th of March. It's our constitutional right, by the way, to protest. Umhlalutyi wezopolitiko uGqirha Ntsikelelo Breakfast uphawule wenjenje ngoluqhankqalazo lwangomso. ANC as a party, even though i separate from i state, iyayothusa le nto uba ngaba i-EFF ifuna ukwenza i-shutdown, because i-EFF nayo izama uba intimidator uba ngaba singurhulumente in waiting. If le nto sinokwazi uyenza abantu basijoyine, it means uba ngenye imini sinako unikhupha. Le nto i-ANC ke ngokanye i-ANC led government iresponda ehlobo iresponda ngayo. Ukanti ziyabethabethana izimvo zoluntu ezitalatweni ngoluqhankqalazo. Mina, I'm okay with it. I don't have a problem, especially kule case eye Eskom. I think it should continue because it's spreading a message in a sense that there are certain things that should be fixed in the country. Abakwantsasana bayibethelele ke into yokuba abasoze bakunyamezele ukungathotyelwa komthetho koluqhankqalazo lwe-EFF lwangomso. Kusenjalo, isixeko saseKapa sithi silulungele ugwayimbo lwangomso oluququzelelwe liqela le-EFF. Umkomishinala wamapolisa eKapa umnumzana Thembisile Patekile uthi kutyalwe amapolisa, amajoni noonogada kuzo zonke iindawo ezinokuchaphazeleka. Integrated forces comprising of the SANDF members on standby, but now has fully been activated, fully deployed in the strategic points that we identified as key points. Various units of the SAPS, the Metro Police, law enforcement from all municipalities in the province, traffic services, both the municipal traffics and the provincial traffics, a contingent of private security companies that are operating within this province are operationally ready. Ukugxininisile ke kambe ukuba nabani na owaphula umthetho uza kudibana neembila zithutha, ngelixa elumkise abantu kumakhasi ezonxibelelwano ukuba bohlukane nomkhuba wokubhala okanye bahambise ulwazi olumanyukunyezi, kungenjalo baza kuthatyathelwa amanyathelo. As law enforcement, we will not hesitate to take decisive actions against any person who breaks the law and infringes upon the rights of the others. Ukanti esi sixeko siza kusebenzisa nobuchwepheshe banamhlanje ukuqinisekisa ukhuseleko kwezinye iindawo. Ngaxeshanye isithethi sikaMongameli Cyril Ramaphosa umnumzana Vincent Magwenya sithi urhulumente ubeke izicwangciso zokuqinisekisa ukuba amalungelo abemi beli awanyashwa kolu qhankqalazo lwangomso. Umnumzana Mangwenya bethethe nabendaba namhlanje ngemiba eliqela yobumongameli. Uthe ukhuseleko loluntu ngumba ophambili kuqhankqalazo lwangomso. Mongameli uyalela bezomthetho ukuthi baqinisekise ukuthi noma umthethosisekelo unika ilungelo lokubhikisha, kanjalo umthethosisekelo uyalivikela ilungelo lalabo abangafisi ukuba ingxenye yokubhikisha. Ukwanike ingxelo nangomsebenzi owenziwa ngumphathiswa wombane kweli uGqirha Kgosietso Ramokgopa. He has hit the ground running. He has engaged a number of stakeholders from business to civil society. The powers of the minister are being finalized. They are awaiting the president's signature, subject to any other further engagements that the president may deem fit. Ukwaphawule nangemfazwe phakathi kwe-Ukraine neRussia, esithi urhulumente weli unqwenela ukubona isisombululo soxolo phakathi kwalamazwe mabini. Iinkosi zephondo laKwaZulu-Natal ziphume ngokwazo zibongoza uluntu kwaMashu ukuba luncede kwiinzame zokunciphisa ulwaphulo-mthetho. Eli phulo lilandela ukuxhuma kwamanani okubulawa kwabantu ukususela kunyaka ophelileyo. Amapolisa kwiphondo laKwaZulu-Natal ayavuma ukuba ajongana nemingeni xa kufuneka eqhube umsebenzi wawo kwihosteli yakwaMashu. Umphathiswa wamapolisa umnumzana Bheki Cele obeye kuqinisekisa ukulungela ugwayimbo lwangomso lwe-EFF kweli phondo uvume ngazwinye namapolisa. If you go to KwaMashu now, there are more informal settlements than real houses here in the hostel, which means other level of government must also intervene. There must be proper houses, there must be proper roads. Kananjalo umkomishinala wamapolisa kweli phondo umnumzana Nhlanhla Mkhwanazi uthe noxa inani lamapolisa kwisikhululo sakwaMashu linokukwazi ukumelana nomsebenzi kodwa alanelanga ukujongana nengxaki ekhoyo kweli phondo. The number of police officers that we have in this police station, they are not necessarily sufficient, but they are adequate to be able to deal with the job at hand. Ngelixa inkosi ibongoza uluntu ukuba lubakhusele abo bahlaba ikhwelo ngezenzo zolwaphulomthetho. Ningabadayisi abantu abasuke beveza ulwazi, ngoba basuke bengezukuba nabavikeli. Iqiniso ukuthi abantu abaningi lokhu kufa okwenzeka la abakuthandi. Eli liphulo elijolise ekulweni nemigewu ezimisele ngokwaphula umthetho mihla le kweli phondo kwanokuzama ukunqanda amanani axhumayo okubulawa kwabantu. Masive ukuba bathini na abahlali malunga nokuthabatha inxaxheba kolu qhankqalazo lwangomso. Mna msasazi wam andizuthatha nxaxheba tu kolu qhankqalazo, ngoba kaloku uMalema akazundinika mali. Mna ngomso ndiyozithengisela iintloko zam zehagu etawuni. Ngelishwa msasazi, ngomso ndizabe ndisenkomeni, kodwa ngokwentliziyo ndiyinxalenye yolu qhankqalazo lwangomso. Mna msasi, ndixakeke kakhulu mani for uba ndingayobandakanyeka kule nto yoqhankqalazo. Kwabasibhaleleyo uMenchu Shama uthi andivani tu nezenzo ze-EFF, bazaba abaholi abanjani xa bafuna ukumisa ilizwe, ababacabangeli abanamabhizinisi amancinci. Uvuyelwa Shumi uthi andizuba yinxalenye yalo msasazi kuba kufuneka ndiphangele ngomso. Umzi wakhe Rhoyi, mna andiyonxalenye ye-EFF ngoba ndinabantwana, bafuna ukondliwa. Andingenanga tu mna msasazi kule mali ingekhoyo, wes apha eMzantsi sitsala nzima. Ukanti ke ungahlomla kwimixholo yethu ngokuthi usebenzise le nombolo yeWhatsApp 071 670 2548. I-arhente yesibonelelo semali yabafundi i-NSFAS inqwalile kwisinyanzeliso sabafundi sokuba bongezelwe ngochatha womyinge we-10% kwimali yeendawo zokuhlala. Isithethi sale arhente umnumzana Simlumezi Sikhosana uthi esi sisigqibo abasithathe ndawonye nomphathiswa wemfundo ephakamileyo uGqirha Blade Nzimande emva kwesi sicelo esibekwe etafileni ngabafundi kwezi veki zimbalwa zidlulileyo. We came to a conclusion that a 10% increase in student allowances will be implemented. But as a context also, which is what is important, is that with the pandemic as well as the disruptions in supply chains worldwide, as you may know, all people have been, suffering or, going through difficult times. And, the students are not different. And because the students in the past 3 years had not experienced any increase in these allowances, it has always been a wish and a yearning on our part as NSFAS that we should be able to assist them because the prices of food and everything else has been skyrocketing. Ishishini likarhulumente iPetro SA liphehlelele ngokusesikweni ubudlelwane bayo kunye nearhente yophuhliso lwamaphandle eMpuma Koloni ngelokuqinisekisa uphuhliso lolutsha ngokokusungula amashishini ezolimo asekuhlaleni naza kusebenza kwiphulo lokuvelisa ibiofuel. Eli phulo liyinxalenye yokuqinisekisa ukhuseleko lokunkinkishwa kombane kweli. I-arhente ejongene nophuhliso lweelali eMpuma Koloni ingene kwisivumelwano sokumisela amashishini amafama aza kuthabatha inxaxheba kwimveliso ye-biofuel kweli. Le ntsebenziswano iza kuvelisa amathuba engqesho ingakumbi kulutsha namanina. Olu nxulumano sinalo noPetro SA luza kwenza ke into yobana abantu besifazane, oomama noosisi bethu bakwazi ukufakwa emisebenzini, babeke isonka etafileni. Ukanti iPetro SA ikwavakalise izicwangciso zokwakha iiplanti zokuvelisa igas kwiindawo eziliqela kweli ukuqobisana nocimicimi wombane. The business of oil and gas has to the agricultural value chain is one where there's value, great value to be realized. We believe that we need to start the planning now in order to be able to optimize the fruits of the partnership. Njengenkampani ephantsi kolawulo lukarhulumente iPetro SA inoxanduva lokuqinisekisa ubonelelo lwezamandla oluthe gqolo kweli. Kunjalo ize nezicwangciso zokuqinisekisa ukuba ayishishini ngelahleko. Masiphose intambo kuThabile athi qabaqaba ngemozulu. Mna mandabe kasibili bethuna phaya kuMamfene ezindabeni. Ndibulise koMzantsi apha ekhaya, ndikwamkela kaloku kweyam ke idesika yemozulu. Igama lam ndinguThabile uMamthembu wakwaMakhaphela Nantsi Mozulu. Masivuleni bethuna phaya ngephondo lokuqala eMpuma Koloni eMonti ngama-36 ezikhukhula zemvula ezibikwe kakhulu phaya imini ngomso laseGqeberha. Le meko iyafana, amathonzi ezamvula asakhona ngo-27 degrees. Mahlabeni mgama bethuna phaya eFree State eBloemfontein kusekuhle kakhulu loxa kusibekele phaya ngala 32 degrees amathonsi emvula phaya emini ngomso. Kwalapha eSasolburg futhi eFreystata ngama-31 amafu angephi. Kanalo ke iphondo lilandela phaya eGauteng eJohannesburg ngo-29 degrees ozole nje kamandi phantse nje yonke imini phaya ngomso. Kanti phaya koVereeniging kusekuhle kakhulu ngama-34 noxa ke limathumba ntaka izulu. Kanti phaya KwaZulu-Natal eThekwini kuhle kuzole kamandi ngo-27 degrees onamafu ngokuqhubeka kosuku phaya emini. Kanti phaya koMgungundlovu neziphaluka ngama-33. Nalo ke iphondo phaa lilandela phaa eLimpopo koPhalaborwa ngama-30, ekhatshwa sisithathu ezulu elizolileyo. Kwakhona futhi kwaseLimpopo ePolokwane kuhle kakhulu umzontsundu ngo-30 degrees ozolileyo. Masijongeni bethuna phaya eMpumalanga eMbombela ngama-32, acwengile phaya izulu emini ngomso. Kanti kwaphaya futhi eMpumalanga koSekhunda ngama-32. Masijongeni bethuna kwakhona kwiphondo lalandela phaya eNorth West koMahikeng ngawo kaloku la 33, limantshumbanta kampela izulu phaya imini. Kanti koRustenburg futhi ngu-33 degrees ocwengileyo. Nalo kwakhona ke bukela apha ekhaya iphondo eNorthern Cape eKimberley ngo-30, amathontsana nje eentshizane ezingephi izemvula. Kwakhona futhi hlabele mgama sijonge ko-Upington kusekuhle kakhulu futhi ngo-30 degrees osibekele mpela phaya emini yangomso. Nalo ke iphondo siqose lihlangalo phaya eWestern Cape eKapa lodumo nge-19, amathontsi emvula emini. Kanti phaya George xa siqukumbela imozulu ngama-23. Bethuna ndikuqhudela ingozi uMamvelas, ndikuthanda kangaka xa sele myawulile. Iindaba zipheli mawethu, utshaba nje lixesha. Bakhona ngomso oogxa bethu besithi izindaba zethu ngolwimi lwesiZulu. Ukanti zasoloko zikwaphakwa zishushu nakwijelo lendaba iNewsroom Africa Channel 405 kwalapha kwi-DStv. Ndinithanda nonke emakhaya.